Ɛn part 1 ɛmɛni banɛ ka̱th da̱ŋ rɛw ti buɔ̱m buɔ̱m banɛ kɛ jek. Understanding the family and family structure. Ala understanding puɔ̱nydɛ jɛ la lɛ ŋu mɔ, jɛ la number one. Mi cia rɔ̱dun understand, cia rɔ̱dun ŋa̱c, ci ŋa ŋa̱c, cɛ ji̱ ŋa̱c, biɛ kulɛ bä ŋa̱th. Bi ŋa̱th kulɛ ka̱n kä jɛ. Kä ni du kä ŋa̱th, biɛ kulɛ nhɔk. Tämɛ mi canɛ nhɔk nööŋ nhiam. I̱ banɛ kulɛ ben wä go̱o̱r kɔn ŋäc kɛ rɔ ci kɔrɔ bi ŋa̱c. Bi lä ni nyi nhökä. Kɛ nyi nhökä jɛn tɛth lɔaac. I love you, my baby, queen, ŋu. Oh, bi lä ni kɛn tɔrɔ bä kat te na bɔk bɔk nɛnɛ. Cä na kɛ wuɔ̱n nhial ni dan la te nɛnɛ. Ɛ jɛn bi lɛ dɔ, bi understanding bɛ thil. Gua̱a̱ŋ kut wet wä ben. In cia ku wä te gat. Bia kulɛ wä luc yɛn kä understanding. Bä yo̱ nyan. Kɛ ca jiath a kɔt wi̱i̱dɛ nhial. Mi ci rɔ jɛ wi̱i̱ jiath nhial. Dee rɛw tuɔɔk kä ji̱. Either bi pɛn kiɛ bi te wi̱i̱ jiath. Kɛ cäŋ ni duɔ̱ɔ̱p in köt kɛ ji̱ ciɛ bi lɛli ciɛ bi ŋa̱c. Wä kɔn kɛ. Aleluya. Kɛ nhiam go̱o̱r lɛ ŋu, go̱o̱r understanding. Number two, mi cia rɔ̱dun understand. Ɛ? Cia rɔ̱dun ŋa̱c. Ɛn guamɔ, mi cia rɔ ŋa̱c bia rɔ ŋa̱th bia rɔ nhɔk. Bɛ jal step kɛl ni. Mäni mɔ bia cop ni kä ɣöö kɔn tɔ̱rɔ mi cia kä luäŋ bia cop kä ɣöö cia rɔ kuɛn. Yɔ ci kuɛndun thuɔ̱k. Ɛ ca ku puɔt nɛy diaal, ca ku la̱t i̱ cie manikun, ca ku jiök wiaa dhɔrun. Bia ben kä family structure. Mëë danɛ jɛn ɣöö ŋu ci bä, ŋu ci kɔn jek ɛ thaak mɛ, ɛ thaak mɛ lɛl, ɛ ca ɣä lɛ jiök te nɛmɛnɛ, ɛ thaak mɛ bä mal jiɛn. Yɛn diaal te ni yɛn kä compromise, ku yɛn compromise ni lɛ ŋu, ni idea ni kun diaal. Dee ŋak lar a te ni ɛ ɣän diɛn ɛ lɛ lɛl in. Gua̱a̱ wä yɛn wä ben kä family structure. Bia te kɛ one, two, three, bia te number one kɛ number two. Bia rɔ luay. Bɛ te ram mi te nhiam, ram mi te ni, ram mi te kɔɔr. Ɛn guɔmɔ cia bi lɛ lat ni ɣöö ku yɛn compromise. Bi wä ni yɛ rɛy kä ti cia gɔ̱a̱r piny di go̱o̱r yɛn kä ba lɛl di bia lat. Ɛn guɔmi mi cɛ rɔɔdɛ wä riɔ̱ny ɛ cɛ wä te kɛ diw. Bia ciek nɛy di kɔn rɛy ria̱c nhial di ca wä jiök i̱ canɛ tekɛ technical problem. Thilɛ wä rac alɛ nhial. Bi yɛn diaal bi ram mi cu cɔl i̱ Kuoth ɛmɔ cɔl ɛmɔ kä bi ram mi cu guic ni jɛ ɣöö a kuɔmɔ bi tuɔɔk. Liipɛ ni ɣöö bɛ gɔaa dɔ̱ŋ bi ben ni divine intervention either bi na li̱w. Ca kɛp tɛl ɛ bɛl kä ca ŋa bɛl kä ca ram mi kööt ɛ bɛl ɛ cäŋ tëë muni ti kɛt bä kɛ tëët bä ci raan bɛl bä i̱ ŋak i̱ ŋu col ɛ ɣä kɛn ta̱a̱ ɛmɛ mɛw. La kɛn ni läŋ ŋuŋ la kɛn ni risk. Kɛ ɣöö cia duth kuän mi cia rɔ̱dun ben ci structure. Ala family structure, ala guir dhuaar mi ca rɔɔdɛ bä riönyɛ ca ben tekɛ diw. Kalas bia yɛ nɛy ti mi riey nhial yɛn te problem. Thilɛ wä racal. Kɛ ɣöö jɛn ci Yecu kulɛ wä guɔk kä Matthew ciök 5 kä 42. Ɛn ɣöö raan ci däk, raan ca däk kä raan ci däk. Mi wi̱i̱ wä dak kä ba ji̱ wä kuɛn ɛ ji̱n dho̱o̱m. Kä mi bi raan däk kä bi lɔ kuɛn ɛ ji̱n dho̱o̱m. Kɛ ɣöö riey nhial kanɛ ma liŋ ni tɛk ram mi cu bapdɛ lɛp i̱ yɔr rɔɔdɛ piny i̱ thiaŋ nɔ a wa li̱w piny a ci pɛn ni riey nhial ta̱th. Go̱o̱r kɔn wä banɛ jɛ ŋa̱c i̱ kuɛn jɛn ni mi bumbum. Pan ca la nɛy dee te thi̱n ɣöö ca lɛl di ca thiap. Kuën ca ɣɔn la kuën mi ji̱n ɣɔn ni jɛ bi kulɛ luëë raar thi̱n la ce̱tkɛ ram mi di̱i̱t mi tööl ci di̱t. Kɛ mi ci tööl ci di̱t ma ci cak tööl kä ji̱ mɔ kɔn i̱ te luaak in te mi ji̱n tööl in te ma ci tööl kä ji̱ mɔ dee rac jɛn mam bi li̱w. Ca rɔ dee nyɔk mi lɛlɛ di ca dee ruth kɛ i̱ piɛth thok. Ala kuën rɛy ci nɛy ti ŋuan ɛ jek in cieŋ mi dee ɣɔn. Ala ɣöö dee lɛl ce̱tkɛ liksik ila lɛl kɛ nɛnɛ. Kɔr kä mi rɔɔdɛ läk mi ji̱n päliɛ bɛ loc gua̱dɛ cɛ loc gua̱dɛ mi ci cieŋ ɣɔn cɛ loc gua̱dɛ. Cäŋ ala raan ala rɔ ɣän ŋuɔ̱tdɛ kɛ kuɛ. Ma ɣän ŋuɛ̈t mi duŋ tiɛt ciɛ jɛn ciek mɛ dee yak. Kɛn bä ɣän nyam mi duŋ tiɛt ca dee yak ŋuamɛ nɔ. Ca dak already kuën ci tok kɛ nhiam cɛ tek kɛ liɔy mi ci tuɔɔk. Amen.